Nyob zoo cov phooj ywg, kuv zoo sab tau hnub no mej tsis siv lub sij hawm los nrug kuv nyem phau ntawv no hab. Phau ntawv no yog ntawv Moob Leeg tes peb yuav nyeem ntawv Moob Leeg na. Phau ntawv no muaj lub npe hu Koj txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Tes nws muaj ob lu lug peb yuav kawm nyob huv phau ntawv no. Thawj lu lug yog txawj no tes lu lug txawj txhais tau has tas lawv ib yaam dlaab tsi koj paub ua, koj ua tau zoo heev no tes peb siv lu lug txawj lug qha tas kuv paub ua yaam hov zoo heev no na. Piv txwv li has tas kuv paub tsaav tsheb no tes kuv tas kuv txawj tsaav tsheb. Kuv paub ua mov qaab heev no tes kuv tas kuv txawj ua mov qaab heev no na. Huv lu lug thib ob no tes yog leej twg. Lu lug leej twg no tes txhais tau tas le ib tug tuab neeg, thaum koj noog txug ib tug tuab neeg koj tsis paub no tes koj siv lu lug leej twg no na. Le piv txwv tas ib tug tuab neeg tuaj ntawm koj lub, puab hu tuaj rua koj los puab tuaj ntawm koj lub qhov rooj puab khob, koj qheb no tes koj tas leej twg os no na, rua qhov tas koj noog saib tug hov yog leej twg no na. Ces peb moog nyeem, tus sau yog Ntxawm Lis. Phau ntawv no yog Fresno Unified School District tsim lug rua Fresno Unified School District qhov Hmong Dual Language Immersion Program. Fresno Unified School District tsis tso cai rua tug siv coj moog muab luam, muab muag, tab sis yog siv coj lug kawm xwb no tes tau. Ua tsaug. Ces peb rov qab moog nyeem saib phau ntawv no muaj lub npe hu li caag. Nws has tas koj txawj ua dlaab tsi rua leej twg? No tes koj puas ncu saib ob lu lug peb kawm yog dlaab tsi? Thawj lu lug yog txawj, lug thib ob yog leej twg no na. Tes rov qab has dlua tug sau yog Ntxawm Lis, tes phau ntawv no mas tsim tag tag mas coj lug tsim rua nqi ob siv no na. Nplooj ib ces peb moog nyeem, Xaab txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Nwg txawj nyeem ntawv rua nwg cov phooj ywg noog. No tes koj saib os, tug me tub nuav nwg yog Xaab, tes koj saib Xaab nyob huv nruab nraab ntawm nuav, tes koj saib nwg nyeem ntawv, nwg txawj nyeem ntawv rua nwg ob tug phooj ywg ntawm nuav noog no na. Tes cia peb ua ntej peb moog rua nplooj ob nuav kuv noog saib mej puas ncu lu lug txawj nyob qhov twg, taw teg saib koj puas pum lu lug txawj. Txawj nyob ntawm nuav, lu lug nuav yog txawj no na. Tes lu lug thib ob no ne, leej twg, leej twg nyob ntawm nuav zoo heev, leej twg. Tes ncu ntsoov os, lu lug txawj no tes qha tau has tas ib yaam dlaab tsi koj paub ua no tes koj siv lu lug txawj lug qha no na. Ua leej twg no tes thaum twg koj tsis paub tug tuab neeg hov no tes koj noog has tas leej twg no na. Ces peb moog nyeem nplooj ob. Ntxawm hab Ntxawg txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Ob tug txawj kus dluab rua ob tug nam. No tes koj saib ob tug nuav yog Ntxawm hab Ntxawg no na. Tes koj saib nuav yog ob tug nam tes koj saib Ntxawm xaav xaav tes Ntxawg tseem kus dluab nuav na. Ok, ua ntej peb moog rua nplooj peb. Lu lug txawj nyob qhov twg, taw teg sob. Zoo heev, txawj nyob nuav es lu lug leej twg ne? Leej twg nyob nuav. Ces peb moog nyeem nplooj peb. Nplooj peb, Npib txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Nwg txawj siv cov xim khua lug pleev ib dlaim dluab rua nwg txiv. No tes koj puas pum has tas tug nuav yog Npib? Tes Npib muab cov xim coj lug pleev ib dlaim dluab zoo zoo, tham xim zoo zoo rua nwg txiv, tug nuav yog nwg txiv no na. Es lu lug txawj ne koj puas pum nyob qhov twg? Taw teg sob. Zoo heev. Keej heev li, lo lus txawj nyob no, es leej twg ne? Yog lawm, leej twg nyob no? Ces peb moog rua nplooj plaub sob. Nam Tooj txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Nwg txawj xaws khaub dluag rua nwg ob tug miv nyuas naav. No na, tes koj pum tug no yog Nam Tooj. Tes Nam Tooj nwg xaws khaub dluag rua nwg ob tug miv nyuas ntawm no no na. Rov qaab moog taug teg rua ob lo lug txawj sob saib koj puas paub. Zoo heev, txawj nyob no. Es lo lug leej twg ne? Tshaj lij kawg le, leej twg nyob no? Tam sim no meb paub lawm lauj, yog ob lo lug, lo lug txawj hab lo lug leej twg na. Ces peb moog rua nplooj tsib sob. Nplooj tsib. Lis Maiv hab Pov txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Puab txawj ua laj ua teb kuas tau zaub mov rua puab tsev tuab neeg noj. No tes mej puas pum? Tug nuav yog Lis, tug nuav yog Maiv, tug nuav yog Pov. Nuav yog puab dlaim teb, puab txawj ua laj ua teb ua kuas tau zaub mov rua puab tsev tuab neeg noj no na. Ces peb rov qaab moog taug teg nrhav ob lo lug txawj no sob. Mej puas pum taug teg sob? Keej heev, txawj nyob no. Es lo lug leej twg ne? Tshaj lij heev le. Ces peb moog nyeem nplooj rau. Tuam txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Nwg txawj txua tsev rua tuab neeg yuav lug nyob. No tes koj pum tug nuav yog Tuam, tes Tuam txawj txua tsev rua tuab neeg yuav, tes cov tsev zoo nkauj heev le, nwg txawj txua rua tuab neeg yuav lug nyob no na. Taug teg rua ob lo lug txawj sob. Tam sim no kuv xaav tas mej paub heev le lawm na. Taug teg sob. Zoo heev, txawj nyob no. Es lo lug leej twg ne? Koj puas pum? Tshaj lij kawg, leej twg nyob no? Es lo lug txawj nyob no. Ces peb moog nyeem nplooj xyaa. Nplooj xyaa. Paaj hab Hli txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Ob tug txawj ua zaub mov qaab qaab rua ob tug tsev tuab neeg noj. No tes mej pum tas tug nuav yog Paaj, tug nuav yog Hli. Tes ob tug txawj ua mov qaab qaab rua ob tug tsev tuab neeg noj no na. Tes ua ntej peb moog no, taug teg rua lo lug txawj sob. Txawj nyob no, zoo heev. Es lo lug leej twg ne? Seb koj puas pum lo lug txawj dlua sob. Txawj hab leej twg nyob no? Zoo heev, tshaj lij kawg. Tes cia peb moog rua nplooj yim. Koj txawj ua dlaab tsi rua leej twg? Tes zaj no yog koj thib lawm no, zaj no na. Tes koj tsuas moog kuv dluab hab koj yuav tsum tau sau saib koj txawj ua dlaab tsi rua leej twg no na. Tes koj xaus lug sau dlaim kaab lug nuav ua kuas taag no, tes kaab lug nuav koj yuav teb has tas kuv txawj, tes koj mam qha saib koj txawj ua dlaab tsi, tes koj mam tas rua leej twg no na. Tes ua ntej peb lug xaus peb phoo ntawv zaj kawg, taug teg rua lo lug txawj saib koj puas paub sob. Zoo heev, txawj nyob no. Es lo lug leej twg no ne, yuav tsum paub xwb xwb le xwb. Zoo, yog lawm, lo lug leej twg nyob no. Ua tsaug has tas mej tseem siv lub sij hawm lug nrug kuv nyeem phoo ntawv no hab. Tes tom qaab no no tes lug kuv dlaim dluab sau hab qha has tas koj txawj ua dlaab tsi rua leej twg no na. Ua tsaug ntau ntau.